Акбар, валиллахӀил хьамд. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Вай ламанца хьалагӀоьттинчохь, иштта хӀокху лугӀа бохьа дон Муса вайна. Чо баьккхинчар. Чо баьккхинчар Муса дон. Кхуьнца къамел деш дистхуьлуш ду Муса. Собар де. Алал, вистхилал. ХӀокхера, Дорогорскера. Сих ца луш алала? Кличка ю цуьнан цӀе яккха. Зелимет. Лезвие. Ай, ай. Майске чу хьаш вег. Лезвие бу. Олег вуй. Олег. Олег. Олег, шега бах Муса, шен гергара стаг ма ву, хьо цига кхаьччи, шега Зайкуплес аьлла, хьо цига кхаьччи аьлла. Делан нах дуй хьуна. Олег, чӀогӀа хьаш ма ву сан. Олег, уьш толлаш нах. Церан да мел къонах стаг вара, Дала геш, къонах стаг вара, Дала геш дойла цунна. Олег хьаш ма ву, хаза нех сан. ГӀазкхи а ву, чу сана аллахь цунна. Ай, ай. Муса, тӀаккха лаьмнашкахь дахар ду хьан, муха ду дахар, атта доций тхуна хаьа? Деллахь, хало ду дуй? Лам тӀехь дуй хьуна. 66-й годехь кхузахь 20-й мая ван а вина, цхьана берда кӀел аьлла тхан нанас со. 20-го мая? 20-го мая. Майский вон. ТӀаккха дицала? ТӀаккха дуй хьуна, цу буьйсанна дукха хьеший болуш бахкана, чохь иштта Ӏовхьаза а ца хетта, араяьлла. Ай, ай. Цу заманахь дона хӀокху лам тӀехь ван а вина, къа а вали со, кхиа а кхиий, къа а вали. Лам тӀехь дахар муха ду? Лам тӀехь дахар дуй хьуна. Шела а хила, йовха а хила, догӀу а хила, дохк а хила, малх а хила, хаза а хила. Массо а дуй хьуна, хьайогӀуш йолу дуй хьуна, йоцчунна а, еккхунна а Делера ю-кх. Аллаху акбар. Вай, алхьамдулиллахӀ, Дала кхоьллина а, Делан салам хила, Делан элча дуй хьуна бакъвина а, устаз къобалвина а нах ду вай, АллахӀ цхьаъ вина нах ду вай. Дала ша дуй хьуна, вай дерриш декъала дойла дуьненахь а, эхартахь а. Лам тӀехь дахар дуй хьуна, устагӀ лелор а, бежана лелор а, картол яр а, хьажкӀа яр а. Хай, хай. Иштта дуй хьуна, хӀуманаш ду, гӀуллакхаш дуй хьуна, зударий хила, жа тӀехь вахар дуй хьуна, божарий хила, дукха сан кочур Дала а ца дейна, къамелчий Деллахь ца дейна. Баккхий хилча, дезалаш, тӀаьмнаш даьлла дӀабахе. Хай, хай. ХӀинца дуй хьуна, цхьа, хӀинца хӀокху жамаш зудчун цхьа ши кӀант ву, аша хьалакхиахь Дала мукъ валахь дуй хьуна, накъостий. Накъостий хир бу хьуна. Дала накъостий бойла, Муса, хьан дахар хьанал ду хьуна. Дала хьан рицкъ беркате ду хьуна, хьан рицкъ беркате ду хьуна. Хьан дахар хаза ду хьуна. ХӀара лам ира балахь, дахар ира далахь, тӀаккха хьайн хьацарш даьккхинарг даа долуш, хьайн хьацарш даьккхинарг даа долуш Ӏаш ву хьо. АлхьамдулиллахӀ. АлхьамдулиллахӀ. Хастам бо вай АллахӀана. АлхьамдулиллахӀ. Дала дӀайолчу хан чохь могуш латтавойла хьо. Амин, я АллахӀ. КӀеда диснарг хьо вина де дукха а дац, тахана ворхӀалгӀа ду, ткъалгӀа де дӀахӀотта. Хьо а Дала декъала войла. Амин. Дала дӀайолчу хан чохь могуш-маьрша лелавойла. Амин. ДӀаяхана хенаш Дала хьуна беркате йойла. АллахӀ, амин. АллахӀ, амин. И ду-кх вай ала. ТӀаккха дин чӀогӀаниг бу хьан, мохк чӀогӀаниг бу хьан, тӀаккха де хазниг нисделла-кх вайн. Малх кӀеддалахьара, башха хир ма дара. Алал дайра. Кхо салават дилла. ХӀа, дил. Дилла салават. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Амин. ТӀаккха Муса. Ас дуьйцург дош дац хьуна, и синтар, и дика. Оцу кхидолчу дитташ хьалха куралла еш ца хилахь шуна. Тахана дийнахь, Дала мукъалахь. Аллаху акбар, Муса. Ӏодика йи вай массерий а мехкан тӀаккха. Марша Ӏойла, могуш Ӏойла. Аллаху акбар. Эр ду. Вай бевза безаршка массаьрга а салам-маршалла ду Мусанера. Дала мукъалахь.